Saint-Pierre-et-Miquelon est un archipel français. Il se situe non loin de l'extrême côte est du Canada, en dessous de l'île de Terre-Neuve. La plus petite île s'appelle Saint-Pierre. Sa superficie est de 26 km², mais malgré sa taille, elle est la plus habitée de l'archipel, avec environ 90% de la population y vivant. L'île de Miquelon est composée de 3 presqu'îles, qui étaient auparavant des îles distinctes, mais sont désormais reliées entre elles. Miquelon, Langlade et le Cap. Miquelon et Langlade sont reliés par un isthme de sable d'une longueur de 13,6 km. Ces deux îles ont une superficie respective de 110 et 91 km². L'archipel comporte d'autres îles plus petites et inhabitées, telles que l'île aux Marins, autrefois habitée par quelques habitants, et où le temps s'est arrêté il y a près d'un siècle. Les maisons, l'école, l'église, le phare sont toujours là, comme par magie, selon le site Saint-Pierre-et-Miquelon Tourisme. L'archipel, n'étant pas très habité, est un véritable écrin de nature. Miquelon offre de grandes étendues sauvages, loin des habitations. Les paysages sont variés. Ainsi, on peut découvrir lacs, tourbières, falaises, landes, forêts boréales, montagnes ou encore vallées très vertes. Une photographe nous indique que l'isthme du Grand Barachois, reliant ces deux îles, est une longue et fine langue de terre, bordée par une plage et des montagnes à chaque bout, et habitée par de nombreux chevaux. Sur l'île Saint-Pierre, la nature est également très abondante, grâce à la petite taille de la ville qui laisse le reste de l'île vierge, permettant de belles randonnées en montagne. Au niveau de la faune, l'île du Grand Colombier est remarquable. Elle habite des milliers d'oiseaux migrateurs. À Miquelon, on croise des renards et cerfs, qui ne sont pas des espèces indigènes de l'île. Si on ne sait pas trop comment sont arrivés les renards, les cerfs ont, quant à eux, été introduits dans les années 50 par les chasseurs. N'oublions pas de mentionner la faune marine de Saint-Pierre-et-Miquelon. Le site Géo nous apprend que phoques, baleines à bosse, dauphins et orques longent les côtes de l'archipel.